mayambu ahan maktada ikok no na taram no uksari aikhoina ngasisu miyam gi damakta purga laksari aikhoina thajarak porida Mingthol amana 15 suba tangka ngasigi 15 suba tangka asidana warisina kadi haidba kadi oidba habado mayam puna mangna warisi taraga mukham rasi hojik tabirasi aikhoina pujarak porida Mingthol amana 15 suba tangka jotin na yamna sauna rojiga mama da nganam naga sakibada rojiga mama do tasinam ikarame ikaina mahaki masana pibu ngalaga serigi habiga matagum yamna sauna imung da lady birojibu mama do na korame roji haduna launa kana kauri roji su mama na kobadagi hatu thore mama matamda roji wa mata ngangde mahaksu haina ki basa ki body kudamak loina tabanina pakalami mama na ngalakadra mama na sirakadra haduna singnaba kayam phawre basan pig matawado mama na muna jenge aduga asabu wahina mama na asumna hare karigino min ekhoiga matakta wang haliba hayu jotin hariba nupaduda nang kari tawruge nupa man ositana yumasitala laga nangi maramda ngangliba nangi maram sayid basingase sena kumo nang kari toruge mongonda phone torubra aduga nang mongonda kari haruge wahaido haida phawpada roji kari mata khomde tuminna sumlerame mama na mukhatana asumna hare imagi ibema kari ge dumna toribano tawgono nangdi imagi tumda pukchabi isano pine nangna ningtamna harau tayama nokhina lebado imani yeninge Khumune nangbu saitamga pau phanadabra karigino asigumba imana supamdaba nupasiga nang wari sariba paksade nangdi aduma tawgadaba natte matam asukibase kanaguma mi amatana phawba aigi mayokta wa ngangre adubu nupa masasina aigi mayokta ngangle ninghanaba tawgano imana kudimu silakane mana ngasi napal kariba mana ngasi ekoyum de laga ngali base aina magi matakta amu kari to bangam bagi habado nang yengo krim to wagano singna kumane mana ngasi haide basinga do nangbu kari to robage mangonda phone to robra magi yumdaka nang chelubra wahai do haida phawada roji krimita kumde ningam daba amadi ikai ba kaya man yom kibana maki mamitagi tamna mapisin thare masagi awaba nagi nungai tabasinga do mamasu kharamaki dikhange masanu pina karimata khomdriba wamata haidribase karigum aron kharadi ledamini haib khange mama nam masanu pibu themi aduga hare karigina pitaribano karigi kablibano imale ribsidi thamoshena hayo nangni imadalo libe karigino lotkano nangi awaba khudimak imasu saruk yagane hayo se amukta hayo ba kari kabli bano sengna kumo haibane rojina mama da munna jenaga tanna kumme ima ai kari haigada bano ai kari kumda bano khangde ai yamna wai ai hiningde ai se sikibne hena pharabane ima mama na kumme haide adumna haigano kari ginangna aduguma phatabo khankhale khangano nangna adumna khallabadi ima de kari oigane hayo setamana khoi ani kari gidam lapnaribano kari gi paw phonadribano adugu jutingana khoi ani kwari sina kari kamdobano ima yam khaninge ima da tamuse rojine kablaga asumna khume ima tamajutindi kari matamara laitabane aina soibane punamak aina lan ngaktane tamusai tamdi phattabane mari sane mana aigi pusibu asumna ohenbane asuma lekha tahanbane imana haibe induna aina tamojutinbu kauthoki aina mabu miraiki imana pamjab lambida aina challe tamo saitamdi imana pambane imana yabane adubu ngasidi aina maga khangnaruba aina maga loinarubana ima nasaiga pusise asumna oire ayamna pende ai tasena hiningde ima amana mu yawna bakhanna asumna khumme
Kari wano ibema nangna hairabadabo saitam hariba nupaduna nangona tataramnaba aina di mabu nusiduna ichada na khallaga mana nangonda asumna haraga masanupi ga maithong adubu nusili yengi aduga masanupi ga mamittagi taraliba pirang ado mamana tamna tethokpiri mamana hare ibema saitamdi hojikari kiri haire nanga maga paw khonadabra masanupi ni khumme ma okto phattaba nupane nupi kaya am khangne nupi kaya am loine khangnariba nupi singdusu mana ngasi todiba sigumna puna tobu male ai mabuki ai maga khangnabu su bakalle mana igonda akan sathiba wa kaya mai ma ai gi marise kanara su haidokano karigum haidok patarabadi ai bu hatkani haduna kihla kusiyawe ima ayona bakalle adubu ai saude aina tamo jutinda wahalluba aina bagi thamoibu basetana thukairubigi mahini aina ngasi phangdibase ai saude kuba khunamne habado aisu khange aina mabu wahalluba aina mabu kaphallubanina adug saina ado aingona su sapmanana phangi ima nangna pamjaba nangni yaba tamo sitamne imana pambu kudimak aina pangthokpane ai kanada su saude kanada su waraude imagi ning muthung masini aina hena pamliba masagi waheduna mama adu ikairame mama na kumme ibema nang imabu saubra imabu warobra imasu asumna thokani habadi ai khalude saitam haribu nupa masado imana uba matamdadi yamna phana uki adubu ngasidi aigi sanupida mahangna oitaba namthak kaya ama tawraga aigi sanupigi pusibu mangnaba sillaba ibema imana soibane imana ahemna pambadagi punam oiriba ngaktane nang imaba sauganu imaba mukta ngakpiyo masanupina khumme ai saude ima aina panglubadagi punam tholibane aiga mamana makibabu kaidawi haibage asumna haramnaga masanupi rojido imungna sanki mamasu masagi matawado tasena mapelamde nusunu ngaramde mahangna ahenna pamluba afaba nupa kaya ama masanupi gulo nahangani masanupi khangnahangani khalluba ngasidi maki masanupi ga pusida awaba lekha tabaga pusi mo irapasina mama ado yam ikarame adubu kanamata khangmathoto natte punam lotkani aigi sanupidi afaba nupa amada pigani habigi wakhalda mama ado leiri aduga amuksu masanupi rojigidama khallaga masanupina pamjaramba hana khangnaramba jutinbu namduna phagani habigi wakhalamasu mamaduna khalle numitugi matung mamaga rojiga wari kaya sanaki mamana masanupigi awababu tatana theme magi wakhal nungainaba awaba wakhal kaya ama khandanaba adum haramne makoi anina sariba makoi anina silba thorang khudimak rojiga mapabungdi karimata khangde tasu tate mamana yamna toina joting maramda pau kaya ama hangle mamana harame ibema jotinse nangni yamna pamjaraba nangni yamna nushirabadi imana yare nang mangonda legadabane nupa phaba habase yamna laikraba pone imagi khutadi kishum leba natte mana phana sawrabasu nangun akanu wa kaya ama harabasu ai taraki yengo mahak nangi wakhanda pungango hangi yengo mamagi wahaidu tabada masanupi rojidi phana kan yaramde rojina khumme ima asigi thabakse torugumse ai pamdre mase afaba natte tamajutindi manun sijaba nupi amale nupi edo sandya kawe yamna phai intabe lairaba imungne makhoi anigi thamoi sengba makhoi anigi nuksinabagi matawase ai yamna kalakse makhoi anigi pusida awaba tagadaba lairabadi ai aduga mathap adu toninde ima ai yum palurigeba imagi nakta sum ai lerage mamana khumme adu yadi ibema ningol loibisingdi masagi asengbu yumdi asida natte nang yum pangadabane ima so hojiktamo wakal lae aina su jotin hariba nupadug maramda kumna thigalabane ma khandak
thaba ma namna thorang tor male mak sodana ma thabak tokhragani mak se afaba nupane imana ahen nupa lobadagi mamang thakta mangon ngang seiba kaya ma tawki aduga nakhoi ani gi maribu imana thadatki adubu ngasidi ayamana ngamlaktre nangna mabu nusi nangna mabu khalli haiba ima su khange kari gu wari bano nakhoi ani thunanaba imana sudani singani kari mata wagano asumna nuti numi khudingi mamana masanu piro jibu tatana themi adubu rojinadi zotin namadi sandya ga marakta ayat poiba kadam du pamkite asomda makam dori sandya su thoke batho do khara aduna nungai tab kharadi magi masada phauki adubu mahnu jotin bu asukmati khanjaba nusi jaba kaya aduna kadam de saw ngamde ngasi nong saw gane thangnaba mikupta hektama saw ngamde mongona phone tawi wari sai jotin chu sab mane sandya na saw ki matamda ma sak chaba yakide tumbasu yakide lefam khangdabana mamanaba friend manakta adum lae wakalle wa kaya ma hangje mato karam tawna maga sandya ga yanagani makoi ani sauna base karam na phagadage hadana mamanaba prem da hange prem su jotin ge awaba yeng ngam dabadagi jotin bu theme aduga sandya da phone toraga makoi ani una halle una bano mitasu makoi ani wa ma tainade tumin tumilena ramme nupi oibanina thingbalak pangamdana sandya na hana mamitig mapita bahore mana pita rakpatu ubadagi jotin su nupana hajabatani mana khwaidagi nusijaba mana khwaidagi khanjaba nupi amana maki mangda phamlaga mamitagi irachelga kappa matamda karama yengduna leigani jotin su kaplae aduga makhoi ani mitkuktaba makhai munna munna yengne sandya na jotin gi mitigi tariba piyedo tama toy toy kapkano nupa mande aina kapadi kapane nupa nang kapadi bakshade jotin nama khume aina khalle aina leji makhai dangi na mitagi na pi tahalu haduna aina mamang dasu nangon haiki adubu aina soikiba aigi ira lekibana nasida nahak thamo sona kaplare nang aibu sauribra engonda waroribra nangi na kutuna nangi nungai taba pendaba singado phananaba se aigi khasai asida pena thaw nangna thabga se na khuladuna aiga waba se kharamba khaito oirabasu phaba orasano sandya na khumme adumna haigano haide nang nengonda phuba saiba engonda ngangbadi yai aduga nupi ainadi nangonda khut thaba yade nangdi aigi isone aina khwaidigi nusijaba nupane miyoi bahabase soidaba landaba kanabu legani nangna phana soidasu ai nangbu kauba ngamde ai nangbu nusiye wahaidu harakpadane jotingi thamoi puba ngamdriba jotin namba khumme aisu nangbu nusiba nupise aiga pusida amukana thenagani habsu thajade nang kari khalebano ngasidi akhoi ani chalase ai nangbu loba lalbane sandya na khumme matam khara ngaiko imase hadak masa khara ngamde matam sadre matam khara lere ko nasasi ai gisu yumda lere ngai lepsin bi yaba khara su adum lepsin ngai jotin nama khumme musibi nang khaktamak ai ginak dal henninge ai awon pot kidi thoine na kalakte ai na pamsu leite nang leirabada engonda watpa kari bulegani ado matam khara haidibasibu kem kuiragano sandya na khumme adumakte khangde as matam kharadi lekisiba jotin nama khumme nang haiba khudima ai yai ado kuirugumse aigi thabak ke paisa su pinaba loikre aina sum khanbada aigi thabak to soigadaba mande ado aigi thaba haido punamit to hina akoini chalasira sandya jotingo haido taba matamda ngaktang di mahak tamina ramme aduga amuk tamna khumme hoi nimitur chalase ado imada su ai wari saragi yenge khangde aina karigumba jum thadukuna chalpa tarabadi
ima amadi aigi pa nupado karam lehogani ai khalubadi yam wai Jotin na khumme adugidi kari mata wagano aina nangidam leidabase nang khatagi natte nangi ipa nupa amadi ima basu aini singane nang iba thajadabra thandya nam khumme thajai nang na haiba khudimok angona thajadaba kari mata leite luna thajai asumna makhoi ani nushi wari kaya ama sane numittumasu adum hauki sandhyana nongma sak thoninge matamna mamaga mahaka wari kaya ama sane mamana masanabiga manakta phamlaga asumna haire ibema Jotin hariba nupado imasu pame nusi adubu makhoiga khoigadi thakene habase nang kadamda kawgano loina batarasu sakina loino Mazanupi Sandhya su kumme ima tamba Jotingi yungi misingna aibu khangi makoi yungi misingna su aibu pame aibu yai mamana makumme adabu makoi na phana yarabasu mapan thonga saklol olom nabadi karam tauba madi thabak tawbudar haina pautai thabak tawkhaba matungdagidi kari ahongma lakpa habado tamba ngama natte khangma natte adabu imara su tajai mahakse yamna phaba nupa masane wakal hongkigani habadi masu khandida asumna mama masa anido wadi kaya masane nuti numit khudingi Jotin amadi Sandhya phone do wari sane nuksina bukirakpagi marakta maringa yana banatana kana hena chawna habado makoi aniti yaude aduga asomdana amu rojidi Jotin amadi Sandhya ga marakta yelore khankrabani adubu Mak mamana di Jotin thabak tawgadore habiga pau tabadagi hojikti Jotin nu phanaba tatana plan sile maiba maibi kaya ama tanaba hore Jotin da kariba tawgadore namdana phagadore bara mayamba roibada amukana kurumjari